Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoo, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ali baadimmaa Haji Suwane, bii aramisa luŋo, n kontinaa doroŋ n niŋ ali ye kacaa. Hani saayiŋ doroŋ, n be hakkili bulandoo le la, ka duwaa taa ali ye Ibrahima Solo Sandeng. Alamaa Ala yamfa ka a ma ka a taa dulaa fisaaboo dulaa ti. Baadiŋolu, wo koolaa, niŋ i ye a je n be diyaamu la ɲiŋ topikoo kaŋ bii fanaa koteke. Kaatu ŋa feŋ ne suutee bankoo kaŋ ɲiŋ waatoolu. Biriŋ Solo Sandeng na ɲiŋ baadiŋo bota la bii teema, moolu be kacaa mennu fo la n ye, i jikilatewolu mennu yitandi n na, hani saayiŋ n be kontinee kaŋ ka kacaa wo le kono la. Anduŋ ɲiŋ moo jamaa jamaa mennu ka ɲiŋ kacaa, walla mennu ka ɲiŋ suulakuwolu fo n ye, i maŋ ke UDP-nkoolu ti. Solo, Ala ye a kiita ka a ke UDP-nkoo le ti. Anduŋ saayaa be a tara la fanaa waatoo meŋ na, a ye a tara nuŋ a be UDP le kaŋ. A be UDP le kono la. A ye fintoo meŋ fanaa ke, wo fintoo ɲiŋ biriŋ i ye a muta, i ye a muta a la UDP-nkayaa le kaŋ. I ye a buutee a la UDP-nkayaa le kaŋ. I ye a faa a la UDP-nkayaa le kaŋ. A la wo saayaa ɲiŋ biriŋ a keta, walla biriŋ a la mutoo ɲiŋ keta, soboo keta ko Solo de feŋ keta a la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka ke a la. A la party leader, meŋ keta His Excellency ANM Ousainou Darboe, aniŋ a la executive o moolu wo luŋo la 2016 mennu be nuŋ jee, i bee fintita. Landamu dibaɲolu, lammaroɲolu, ka taa Fa Keba Koliɲolu, i ye count, i si konti, i jamaa, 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 jamaa. I ye a tara i ye Solo fanaŋ niŋ mennu muta, Noko Njaay ɲolu, Fatou Kamara ɲolu, Fatoumata Jawara ɲolu, wolu fanaa jamaa, jamaa, jamaa. I ye i muta meŋ kaŋ, ɲiŋ bee, ŋa ɲiŋ meŋ saata ali ye teŋ, ɲiŋ bee mu UDP-nkoolu le ti. I ye i muta siloo meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Solo, a ye meŋ ɲaatonkayaa, wo le mu ɲiŋ ti ko falindiroo ye ke. Bankoo diŋolu, i la ɲantoo mennu ti, luwaa kendoolu la karoo la, taamandiri siloolu la karoo la, wo ɲanta ka buuɲaa le. Ɲiŋ ne ye a tinna Solo aniŋ a la kafoo moolu fintita. Ɲiŋ ne ye a tinna Ousainou Darboe fanaa fintita ka taa Solo la furee demand, dead or alive. Baadiŋolu, moolu ka suulakuwolu meŋ yitandi n na, n lafita ka diyaamu mennu kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka a fo i ye niikuyaa baa soto, biriŋ i maŋ His Excellency Adama Barrow je, a maabeeta ɲiŋ baadiŋo to. Bari de, ntelu ka meŋ fo, n ka meŋ fo moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, waatoo siita le, ŋa karaŋ n na mistakeolu to. Politikoo dammaa teema konnanteyaa kana tunna, n be n na bankoo bula la, bankoo be tu la a to, bankoo be tunneŋ na, n be siiriŋ n be a jiibee kaŋ. Ka continuer ka a fo parti kaari le mu walla parti kaari le mu. Tilimbaliyaa niŋ a keta bankoo kaŋ, banku diŋolu ɲanta ka meŋ ke, ɲanta ka a loŋ ko, niŋ i ye a moyi political partiolu, banku diŋolu le mu. Tilimbaliyaa duŋ maŋ political party kiliŋ tu jee sakatuma banku diŋolu. Niŋ tilimbaliyaa laata political party kaŋ, a ka laa banku diŋolu le kaŋ. Kaatu niŋ i ye a moyi political party o, hadamadiŋolu le mu. So waatoo siita le ŋa karaŋ n na mistakeolu to, ŋa n na bankoo taa, ŋa a dadaa. Wo le ye a tinna n ka ali ye ko the earlier we learn from our mistakes, the better for the country. Barrow la maabeebaliyaa ɲiŋ baadiŋo to. Ɲiŋ ŋa baadiŋo to, moo meŋ na baadiŋo ye a loŋ ko, wo furewo, wo la saayaa, wo la mutoo, wo le ye a tinna TRRC loota. Aniŋ wo ɲoŋ jamaa, jamaa, jamaa. Kaatu niŋ i ye a je TRRC loota, mansakundaa le falinta. Wo mansakundaa la faliŋo, meŋ bulata ɲaatonkaŋ, meŋ keta His Excellency Adama Barrow ti, a la maabeebaliyaa ɲiŋ baadiŋo to, ɲiŋ n ka ali ye ko is a bad sign to the never again mantra. Ɲiŋ mu taamansee kuruŋ ne ti, i ka a fo meŋ ko a kana ke koteke. Muŋ ne ye a tinna n ko taamansee kuruŋo le mu, wo le mu moolu ka miŋ yitandi n na ko, i kijafarata le, anduŋ jikilateeta le fanaŋ. Gambiyanka jamaa le ka ɲiŋ fo n ɲe. Anduŋ wo doolu maŋ ke UDP-nkoo ti, komi ŋa a fo ɲaameŋ na. Ɲiŋ bota Gambia fannaa jamaa le to, tundu jamaa le to, politique parti jamaa le to. Hani NPP-nkoolu, i fanaalu ka a fo n ɲe, i fanaalu ye a fo n ɲe fanaŋ. And I have those audios with me. I will not share them because they are private audios. Bari meŋ keta wo le mu ɲiŋ ti ko, muŋ ne ye a tinna ali jigilateeta, nte ko ali ye ko Barrow la ɲiŋ ka wuli kamma, a ye a wuli a kamma le, a ye tawu le, a maŋ ɲiŋ baadiŋo ɲiŋ, a maŋ a maabee. A maŋ a maabee, anduŋ a ye a loŋ ko Solo was brutally massacred by the state agents in 2016. Mansakundaa la moolu le ye Solo faa faariɲaa jawuŋ na 2016 kono la. Ɲiŋ ne ye a tinna ko protest fanaŋ, Ousainou Darboe ye a ɲaatonkayaa, i ye ate Adama Barrow sindi suwo kono la, kaatu Ousainou ye a loŋ ne ko niŋ a fintita i be a muta la le. Anduŋ niŋ i ye a muta a si ke noo yamantooroo la a kaŋ. A ko itelu, ate Adama ɲolu niŋ, aniŋ a dooɲolu, wolu ye tu suwo kono, niŋ i ye itelu muta, itelu si ke ti the backup ti puru ka patiyo move, ka patiyo samba. Solo ye meŋ daamuta, i si a je itelu si a timmandi noo. Ɲiŋ ne ye a tinna Ousainou Darboe ɲolu fintita, aniŋ UDP la executive koteŋolu, komi ŋa mennu too fo ali ye nuŋ. Adama ye wo coalition le ɲaatonkayaa. Biriŋ Ousainou fintita ka Solo furewo demand dead or alive, i ye Ousainou ɲolu muta, wo mutoo ɲiŋ, aniŋ Solo la wo saayaa ɲiŋ, ɲiŋ ne ye a tinna coalition 2016 sotota. Biriŋ coalition 2016 sotota, Adama ye wo coalition le ɲaatonkayaa, puru i ye muŋ ne ke, i ye falindiroolu ke, falindiroo meŋ ye a loŋ ko coalition o ye wolu le naati forward. So Adama ye a ɲaa biti wo biriŋ a gaɲeeta. Bari janniŋ a ye gaɲee, a ye campaign o ke saatee wo saatee to, tundu wo tundu to, a ye loota jee, a ye feŋ feŋ fo jee, a ka ɲiŋ falindiroolu le fo, including komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ na audio doolu to. A ko hani Mile 2 niŋ a loota, niŋ a gaɲeeta, a be Mile 2 faŋo tee la le, a be jee faliŋ na le. A ye feŋ maŋ tu a maŋ meŋ fo Ousainou Darboe ma, feŋ maŋ fo a maŋ meŋ fo Solo Sandeng ma, beteyaa la karoo la. Janniŋ a ye win, kaatu a ye wo le ke a la campaign o ti. Wo niŋ luwaa la faliŋo la karoo la. Wo niŋ luwaa la faliŋo la karoo la. Luwaa mennu ye a loŋ ko i be Gambia dundi la in a new, i be Gambia ke la a new democratic country ti. Gambia be ke la democracy banku kutoo ti. Kaatu bankoo ɲiŋ be ɲaameŋ na, a maŋ tara mooyiŋ kumpoo to. Ɲiŋ ne ye a tinna coalition o meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow faŋo ye wo le ɲaatonkayaa. A pretend ko, maanaa, a ye a faŋ ke ko, a sonta wo coalition o la wo benkaŋolu bee la le. A ye a faŋ ke ko a sonta i la le. Wo le mu pretend. I faŋ ke feŋ ti meŋ maŋ tara i to. Meŋ be a to, aniŋ a ye a faŋ ke meŋ ti maŋ kiliŋ ti. A la wo faŋ ke feŋo meŋ ti, wo le ye a tinna Gambia diŋolu laata a la, i ye lannayaa dii a la, i ye karitewo fayi a ye puru a ye naa. I ko a si ke noo, ate si balafaa soto noo banku diŋolu ye. A si ɲiŋ luwaa kuruŋolu taa ka i faliŋ noo. Bari biriŋ Adama gaɲeeta, a ye kuu foloo foloo foloolu mennu ke, wolu bee seneyaata le. Bari doroŋ, ka kuma sutiyandi doroŋ, biriŋ Adama gaɲeeta, ɲiŋ falindiri kummaalu meŋ bee ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ bee meŋ fo a ye teŋ, a maŋ hani kiliŋ ke. A maŋ hani kiliŋ ke. A maŋ hani kiliŋ ke ɲiŋ falindiri kutoo kono la. In fact, a maŋ daŋ wo dammaa fanaŋ la. A naata le koteŋ, he reinstated the enablers and the creators of these bad laws. A ye meŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye moolu le naati koteŋ mansakundaa kono la, mennu ye ɲiŋ luwaa kuruŋolu dadaa, aniŋ mennu be ɲiŋ luwaa kuruŋolu taamandirilaalu, ɲiŋ luwaa kuruŋ taamandirilaalu, mennu be i sembentuyaa kaŋ. A ye wolu le naati koteŋ ka i bula mansakundaa kono la. Fabakary Tombong Jatta, ate le mu majority leader ti député buŋo to. Ate le mu majority leader député buŋo to. Seedy Njie, ate fanaŋ mu tombondiŋ député le ti nuŋ wo député buŋo kono la. Barrow waatoo meŋ na 2016 meŋ na la, ɲiŋ ne mu wo député le ti wo député buŋo kono la. Anduŋ ɲiŋ ne le ye wo luwaa kuruŋolu taa ka i dadaa puru ka dictateur yaa sembentuyaa. Wo tumoo, Barrow ye wolu le naa, today he crowned them all enablers. Barrow ye i bee fita le, a ye i bee ke mansakeelu le ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye itelu le ke kantiyolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa ɲiŋ meŋ too fo ali ye. Anduŋ ɲiŋ moolu, ɲiŋ ne le ye ɲiŋ faarilaalu sembentuyaa. Ɲiŋ ne le ka victimesolu nani jaŋ, ka kuma kuruŋ fo victimesolu ye. Ka a fo i maŋ tara feŋ na wuliyaa koolaa. Solo Sandeng faata ɲaameŋ na, i be a dooyaa la. Wo moolu, Barrow ye wolu le naa ka i sembentuyaa, ka i bula moolu la bankoo la affaire to bii. Ite le be a decide la bankoo ye. And i maŋ tara feŋ ke kaŋ jee koteke, continue to play the same playbooks of the former dictator. I ye Yaya Jammeh filindi ɲaameŋ na, i ye Yaya Jammeh dundi ɲaamoo kono ɲaameŋ na, diboo kono ɲaameŋ na, the same tactics i be wolu ke kaŋ koteke, ka Barrow fanaŋ koteke, ka a sembentuyaa, ka a ke dictator ti. Bari komeŋ doroŋ, ntelu ka a loŋ ko honestly, nte, honestly, for me, this was not a surprise. Ɲiŋ maŋ ke nte jaakali kuwo ti. A maŋ nte jaakali. Rather was it shocking. And then koteke, a maŋ ke ɲiŋ fo ko meŋ ye a loŋ ko fanaŋ koteke, a ye n kijoo farandi le. Hani. Because niŋ a tara Barrow Seedy Njie naati noo, a si Fabakary Tombong Jatta naati noo, a si ɲiŋ bula noo bankoo la ɲaatonkayaa la. Fabakary Tombong Jatta meŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ, Jammeh la waatoo la, ate le mu nuŋ majority leader député buŋo to. Ɲiŋ luwaa kuruŋ meŋ be, ŋa ɲiŋ meŋ bee moyi, Fabakary Tombong Jatta ɲolu le ye i dara. Seedy Njie, Tombondiŋ député le mu, wo boodinkoolaa jee, biriŋ karteo fayita, Jammeh ko a te taa la, Seedy Njie le keta a la information minister ti. A be Jammeh mislead la every day. Ka wo moolu naati koteke, ka i sembentuyaa, ka i naati n na bulubaa niŋ n na maraa mansakundaa kono la santo niŋ duuma, itelu le be a decide la bee to. Kaatu niŋ n ko a ye ko bulubaa niŋ maraa, ali ye a loŋ ko n na ambassador talantewo meŋ bee, Fatoumata Jahumpa Ceesay ɲolu, Lamin Tombong Tamba ɲolu, wolu bee mu jumaa lelu ti? M bee le ŋa a loŋ ɲiŋ mu moo siifaa jumelu ti. Ɲiŋ lelu ye Yaya Jammeh filindi, ɲiŋ lelu ye kuma kuruŋolu fo Yaya Jammeh. Bari biriŋ Jammeh taata, i bota Jammeh fanaŋ na, i naata i ye APRC talaa fula ti, i ye fansuŋ kafoo taa APRC, i taata i ko ka taa Barrow fanaŋ sembentuyaa. The same way Jammeh filindi ɲaameŋ na, the same way i be Barrow fanaŋ filindi kaŋ wo ɲaa. So niŋ Barrow si ɲiŋ taa noo ke, ka ɲiŋ ke bankoo la ɲaatonkayaa palaasoo to koteke, is it going to be shocking to me? Puru Barrow maŋ maabee Ibrahima Solo Sandeng na baadiŋo to. Wo si nte kijoo farandi baŋ? Hani. Wo si nte jaakalindi baŋ? Hani. Wo si nte ke n jigilatee baŋ? Hani. Because n na democracy bii, a be ɲiŋ moolu le buloo kono la, mennu ye a loŋ ko kunuŋ, Solo Sandeng ɲolu, wolu le keta Solo Sandeng na faaroo sababoo ti. Wolu le keta Susen Dabo ɲolu la sorondiroo sababoo ti. Wolu le keta bankudiŋ koteŋolu, Ojo Jallow ɲolu, i ye i count. I siyaata. Wolu le keta wolu bee mantooralaalu ti. Lammaroo ɲolu, Fa Keba Koli ɲolu, Femin Spita ɲolu, Singul Ɲaasi ɲolu, i be i konti la le bii fo i bataa, i te bandii la. Taarikoo to, ɲinnu bee be jee le. Hani a tara ntelu dindiŋmaa le mu. Bari ɲinnu ye struggle meŋ ke ɲiŋ bankoo ye biriŋ 1996 aniŋ janniŋ i la saayaa teema, m bee le ŋa a loŋ. Jumaa le ye wolu laa i kaŋ? Moolu mennu ye wolu laa i kaŋ, Barrow ye wolu taa bii, a ye wolu le ke kuu bee ti ɲiŋ mansakundaa kaŋ. So wo, niŋ Barrow maŋ maabee ɲiŋ baadiŋo to. Bari, nte de, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, tooɲaa tooɲaa, a maŋ nte shock. Bari doroŋ, meŋ ɲanta ka ke, this should be clear. Ɲiŋ ɲanta ka seneyaa banku doolu bee ma na saaɲiŋ teŋ. Ka a fo komi n na bankoo, a muruta le koteke a la luŋ dibiriŋolu to, a muruta jee le koteke. So, wo ɲanta ka meŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, n ɲanta ka kafu ɲoo ma le koteke, ŋa wuli ŋa loo as one people. Komi Gambia diŋolu. Ŋa loo komi ntelu le mu ɲiŋ banku diŋolu ti. Ŋa loo as a nation. Ŋa loo komi bankoo. Ŋa kaŋolu taa koteke ŋa i ke kiliŋo ti. Ŋa ŋaniyolu ke kiliŋo ti. Ŋa n na bankoo la democracy taa, ŋa a defend, ŋa a bambuŋ. Barrow la ɲiŋ, a la ɲiŋ baayoo ɲiŋ, ka bo naŋ Solo Sandeng na ɲiŋ baadiŋo to. Ɲiŋ ŋa meŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko Barrow pareeta le de. Anduŋ Barrow la haajuu maŋ tara Gambia diŋ kiliŋ na niyo la. Barrow maŋ care Gambia diŋ kiliŋ na niyo la. Anduŋ Barrow pareeta le koteke. Saayiŋ a bota democracy la maraaroo kono la le wo, a dunta dictatorship maraaroo kono la le. Fully. A la ɲiŋ baayoo, a maŋ taa Solo Sandeng na baayoo to, ɲiŋ ɲanta ka wo le yitandi. Kaatu niŋ moo ye niyo faa tilimbaliyaa kaŋ, a ka a munta ko i ye moo bee le niyo bondi. Nii kiliŋ, moo ye a bondi tilimbaliyaa kaŋ, a ka a munta ko i ye moo bee le faa, i ye moo bee le niyo bondi. So Barrow ɲanta ka Solo Sandeng na saayaa je le ko, definitely ɲinnu ye Solo Sandeng meŋ faa teŋ, bankoo la ɲiŋ moolu ye Solo Sandeng meŋ faa teŋ, a ka a munta ko i ye Gambia diŋolu bee le faa. Bari niŋ i ye a je a maŋ maabee jee, Barrow pareeriŋ ka feŋ ke meŋ ye a loŋ ko a siyaata wo le. And the more m be chance dii la Barrow la, the more we are making a terrible dictator for ourselves. We are making another terrible dictator for ourselves. M be dictator jawuŋ baa le daa kaŋ teŋ, m maŋ meŋ kalamuta. Bari ntelu ŋa a miira fo m be a ke kaŋ moo doolu le la. M maŋ tara a ke kaŋ moo la de. M be a ke kaŋ n faŋo le la. Mennu be NPP bii, i bota niŋ parti doolu to, like UDP, i jointa NPP. I bota niŋ parti doolu to meŋ like NRP. I bota niŋ parti doolu to meŋ like PPP. I be niŋ UDP bii, i be niŋ NPP saayiŋ. I bota niŋ parti doolu like DOI, i be niŋ NPP saayiŋ. Ali ali faŋ ɲininkaa baŋ. Sidi Njai, mennu ye a loŋ ko ali niŋ i be keloo la kunuŋ 2016, bii wolu le be siiriŋ alitelu kuŋo kaŋ. Fabakary Tombong Jatta ɲolu ye a loŋ ko kunuŋ ali niŋ i be keloo la nuŋ, bii wolu le be siiriŋ ali kaŋ, ali la mansakundaa maŋ faŋo la be jee, kaŋ te ali bulu la jee, kaŋo be ɲinnu le bulu la jee. Ali wasa, ali ŋa n na bankoo kanu. N si ɲiŋ fo ali ye nda, n na democracy, a maŋ tara keeriŋ, niŋ luwaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka democracy sansaŋ, niŋ wolu luwaalu maŋ tara keeriŋ. Kaatu luwaalu meŋ be keeriŋ jee, they are all draconian laws. Ka a taa niŋ 1997 na constitution la. Ɲiŋ bee mu luwaalu, luwaa jawuŋ baa le mu ɲiŋ ti. Meŋ ye a loŋ ko ka dictator sembentuyaa. Ɲiŋ luwaalu kiliŋ maŋ faliŋ jee. Aniŋ ɲiŋ luwaalu, m bee le ŋa a loŋ i ye ɲiŋ luwaalu kuntuŋ kuntuŋ ɲaameŋ na puru ka moo doo sembentuyaa dictatoryaa kono la. M bee le ŋa wo loŋ. So wo luwaalu, ka wolu tara, ka wolu tu jee. Hani saayiŋ n si a fo ali ye ko for free, that is now catching up with the worstest dictators. Barrow saayiŋ, a be meŋ bayindi kaŋ saayiŋ, wo le mu dictator jawuŋ baalu ti. A ye wolu le sinfaa taa, anduŋ a be wolu le waliŋ kaŋ. Tunkuŋo bee to, in all aspect, n ka meŋ fo ali ye. Korosonoo la karoo la baŋ? Luwaa buuɲaabaliyaa la karoo la baŋ? Hadamadiŋ buuɲaabaliyaa la karoo la baŋ? Hadamadiŋo la ɲantoo la buuɲaabaliyaa la baŋ? Ka kaaba hadamadiŋo niyo ma baŋ? Barrow is down now worse than the worstest dictators. Kaatu ŋa a fo ali ye ne, Gambia jaŋ, n be nuŋ meŋ ko la kunuŋ, i ka meŋ fo n ye wo le mu order from the top, order from the top. Fo bii order from the top maŋ tara keeriŋ baŋ? Wo le be keeriŋ. Arbitrary arrest, ka moolu arrest, keesindi dulaa kiliŋ, a si tara daliila kaŋ nte, wo le be keeriŋ. Ka polisoolu bula moolu la, political opponent la, ka taa ka i buutee, ka tilimbaliyaa, wo le be keeriŋ bii. Ka moolu invite, keesindi dulaa kiliŋ, banku diŋolu, harsh critics, ka i ɲininkaa, ɲininkaaroo meŋ ye a loŋ ko i be i masilandi la le, puru i ye diyaamoolu, diyaamu kiliŋ, i ka a fo doroŋ, ka i kumandi, i ye i sindi dulaa kiliŋ, i ye a fo ɲiŋ diyaamu kaari fo, ɲiŋ diyaamu kaari, a maŋ beŋ, i ye presidentoo ke teŋ ne, i ye a ke teŋ ne, i la diyaamoo kono la. Puru ka i baabaa, ka i silandi. A si tara i maŋ luwaa la siloo taa, without due process and with impunity. Ka a fo komi ntelu le be semboo to, feŋ te bo la jee, n be a ke la le. So ɲiŋ ne ye a tinna n ko ali ye ko, Barrow be stay la semboo to ɲaameŋ na, a be mee la jee ɲaameŋ na, ɲiŋ ne be bankoo kaŋ naa tiɲaa la, anduŋ Barrow be naa ke la dictator ti wo ɲaa le. So ali ŋa a commencer saayiŋ, ŋa a ke kiliŋo ti, from the local government election. Ŋa Barrow fintindi jee, ŋa a bali. Ala baraka baake.